Nyob zoo tag nrho rau tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no kuv coj nej los kawm xaiv tsob tshuaj na. Ua ntej peb los kawm tsob tshuaj no, thov nej pab nias, nias tes tsa txhawb rau zog los yog pab caum kuv peb lus Hmoob li ntawd yom, soj qab taug lw kuv thiab na. Tsob tshuaj no yog ib tsob tshuaj uas zoo rau cov neeg mob txeeb zig. Sij hawm thaum koj mob txeeb zig, ces koj muab rhaub haus na. Cov nplooj li no no, cov nplooj ntsuab ntsuab ntev ntev li no ua txoj hmab tsis tsawv. Ho sij hawm thaum nws tawg paj no ces ua cov paj ua ib re ib re no. Nws thaum nws laus laus lawm ces nws lub uas cov paj ntawd nws daj daj na. Nws daj daj ces yog kev siv ntawm cov paj no no ces koj muab coj los hlawv kom nws kub tsis tsawv, kom nws kub kiag hnyiab na, ces koj mam muab coj los tsau kiag dej ces koj haus. Sij hawm thaum koj mob mob txeeb zig ntawd ces nws yuav zoo thas thi thaum ntawd na, zoo kiag tam sim ntawd ces yuav ua rau koj tsis mob txeeb zig yom. Yog tias koj tsis muaj tshuaj ces mob txeeb zig ces ua cas tsis zoo ces ib sij dim ib sij dim ces zoo nkaus koj nyuaj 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 tas zog thiab na yom. Ces kuv muab de tau coj mus siv tom vaj tom tsev sij hawm thaum tsam yus ho nim no mob txeeb zig tej thiab ces yus ho nrhiav tsis tau thiab na yom, rau qhov nws nyob hav zoov hav tsuag na. Cov nplooj ces ntev ntev li no ua hmab na, yog tsuas sib ntsib no xwb ua tsaug ntau.